Idol. Sarap, idol. Sarap, idol. Ayan na. Kan lamig ya sa hangin sa gawas. Sarap, idol. Sabihin mo. Sarap, idol. Sarap idol. Kain tayo. Mukbang. Mukbang tayo, idol. Ay nabukbang idol. Bang, idol ano? Sa gawas niya. Alam na ito naman. Mukbang, idol. Sarap mga idol. Sarap mga idol. Sarap Kain na tayo idol. idol. Pakay ito. Pakay. Sarap, idol. Bang. Anong dami pa? Wala mga tubig na. Wala na tubig. Ito palo. Ito. Ano? Sarap, Yan ang idol. mukbang na. Sarap mukbang, idol. Sarap, mukbang, idol. Ayun, no. Lamig Mukbang daw siya. yan. Mukbang. Mukbang, Kinken? Mukbang, sarap, idol. Oh. Te. Atong ko. Ano size ko te? Alas 5 ko magikan te? Um,